IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni San Nicolas Mayor Edmar Vincent Bonuan ang nabalay itinay sa angkat ang National Simultaneous Earthquake Drill ang naangay iti mismo ang munisipyo. Ditoy ang nakipagpaset dagiti amin nga empleyado iti munisipyo pakaramanan dagiti adati tri agencies. Kasi na po Diyos, according to the evaluators na opisyales ti BFP na agga po iti provincial office, ti kunada and may I quote 98% kano di rate tayo itatak. So na tayo mat na ibaga itatay jure man adda kakastoy nga preparasyon uno drills kumun unati pa nagkararag tayo ta saan kuma nga mai-implementar de gitoy tano na implementar tayo di ket nga sa unad earthquake ket ikarkararag tayo mga awan ti kakastoy nga mapasamak iti ayan tayo ken tintero nga Pilipinas ngam nukas pagarigan man lang iso daytoy nga rod ta dadi gitoy nga exercises iso nga igaed tayo latta anang rod ket di tayo amo no umay no saan ngam sapel ako mata saan nga umay ti kakasting nga bambanag diti ayan tayo. Imbinsa-binsana ti kina importante iti NSED aglalo ita kalkalpas ti gingganad iti Mindanao. Malaksid iti NSED ket kuna ti mayor nga importante pa iti building inspection tapno rikas ta katatalged dagiti umili. No kitkitaan tayo. At aramidan mat digitoy engineers tayo ti mangi-implementar iti National Building Code iti Pilipinas. No apay nga dapila kakasjay nga pasamak diti amo ket paigatan tayo kumati implementasyon na digiti nga paglintagan tayo. Iti agdama ket panarimaan dagiti narway at training staff tumausar ti laing dagiti first responders. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.